ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay ita alawas anapauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dandani ka mutlag turpusan. Makaginawa mutla da tao, amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho, minton makaturpos ka tapno matulungan mo't dagiti addem. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rombang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo ang mapadasan ti rigat ang napadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal, adal. Dayta tigapuna ang mapangkay jay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Siyak to timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumat timang tulong iti adyon na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad kan iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakitak mo't anawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayad? Saan pa'y nga rod? Amang ano nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amang ano itid ng tumatlaang, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Tiam mo kat inikkandag iti dadakkel na, iti pagbayad na, iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagam tuman kan kwa na tagbayadan. Awan ngamin di ta kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ni, apay, manuti intang dan na kan ka, tas sikapay ti umay mangibaga. Awan intang dan na kanyak, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inak to agbayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asika ti akin balay iti pagabanga. Pasensyan imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan silosang amin. Ti kano pa nagselos, kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat aselosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sabagay, makauma no nalabos nga agpaiso. No saan kami kung mga engage? Ibagak asaanin nga umuma ije kondo. Ha? Grabe kamat bro. Saan kayo pa yung agasawa? Hanggang nauma kan iti fiancé? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa'y amang parnoy iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Narigat nga rod no kasta. Yari kuman iti may sa aklase ti makan, analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya? Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo ti agluto? Okay, sikan ti agorder. Nonya ti kayat mo, isumat ti kayat ko. Maturugak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaak. Amuda, adito'y tinapanak. Okay, nga minton bigat, ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak, iti may sa analatak a hotel. Intun bigat nga agawidak. Mano ka tingal daw mo ijay? Di da pa imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. At dayta ka manen. Kanayon ka lang agatap. Ay, ayatan ka nga unay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. Adda nakita ka nang itulod kan ka dito'y gate ti pagadalan. Kaayan ayat mo?
Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Ti amu da kat nasingpat ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam. Awan mo ti madingar aramidak. Uray tupay sika kat adamat kaayan ayat mo. Ngam amu da tatang adan kaayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim, saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagan tanana. Nayunak titad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunak namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrak iti kwarto ni Cecil, adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaang data. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana. Masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga ijay lugar mi, anasingsingpot ni Cecil ngam siya. Basta day tayo pagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos, balasang ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak ngagpaiso, nana. Kagapgapok ijay pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, adtoy. Agyaman ak, nana. Naibos nga minan ti kwartak. Adda binayadak ijay pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak, nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturugak matan. Agidak pa'y man. Agluto ak inton makaraingak. Itaman pa yung makaturturugak anag gapoy dya pagadalan. Ininom na ka din nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos dayjay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatad. Diyo paunagan iti kwarto, no awan ti itad na akwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay ang kastoy ti marignak. Apay ang nagsakit. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak. Apay asaan ang nakatrangka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalik ka mo, mayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan ngam nasakit ti bagik. Enton maminsan laangan. Mabalin? No di mo kayak di saan? Sige, nakarudan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko iti kastoy nga oras. Diyos ko, anya da ito yan napasamak kanya. Rombang ko maanagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na ah. Wano, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat ngaminan ti lugan dito lugar tayo. Tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe.
Uray makadano ni Jay Ile, no awan mo't pagluganan na nga umay dito'y away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe nga awan pasaheros na. Awan nga tati adu anagudong ita. Ay, orayan, aginggat madamdama. Amangan no ada nakataktakan ti lugan. Awan pa'y nga ta, may ti kaadalan na ani Rose. Inak man iji balay da, tahinak man agdamag. Kasano akita nga agawin. Limlim tagdag iti matak. Madlawlaon ay nagsangsangit ak. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwartok. Nagruna matasan ko ang may baga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan ngay ni Cecil. Ay, nakitak mo ta na panda nagpasyar iti kaayan ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wan, nana. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garang gantyang. Hay, saan langan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di ti aramidan nyo, nana. Ipungot ko kan idumudom ka. Ay na, saan mo't anana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo't di makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? At da nagtutulagan mi asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta nagtutulagan nyo, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, kada pa'y papanak. Ay, anya dyan na aramid ko. Da kasamot ng ti mapasamak ko ni Cecil. Nalabos samot ng ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mang Bait. Garang ganjang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gahayam ti ubraan na ijay syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Isu asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipod ita. Saan tan nga ikan iti kwartana? Makita na no anya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamalay laksidak nga anak dayta. Ay ora siyak, laksidak matan nga anak. Naamwanda na nang mga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samot nakakita kada kayo ang nagkuyog. Iso siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabilda. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palag tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay ngamin asinupring mo ida. No apay nga minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-aya. Naragsak analiday. Nasamit. Ngam no maminsan, napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga intul umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwartak. Kasla saan kamot ngamin ang nagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwartak. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa miraklat ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rumbang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan.
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.